Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out nos tin directamente for di Hulanda, for di Rotterdam, nos amigo Wim Martinez, cu kende nos lo bay papia di e organisacion di baseball cu ta hungando cu ne momento, cu ta bezig cu ne momentonan aki, cu ta Neptunus. Nos ta bay pa un Time Out cortico asina aki, ora nos bin bek, nos ta combersando cu Wim Martinez. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Wim Martinez directamente for di Rotterdam, Hulanda. Wim, pa retira, kon bai ku e retiro? Pa retira, mi no retira ainda, Clef. Ah, di, no, di, di seleccion, di seleccion, di seleccion. Ah, di seleccion, eh. Ah, e ta, e ta gewoon, uh, ja, cosnan ta bai bene, koki ta un bes necesita, no ta 20 aña ku seleccion Hulanda, ma bai, ma bia tu camina, ma, ma participa den tur torneo ku tin riba mundo, Claret. Wow, wow. Tur torneo di, di, so di MLB plus di so WBSC i tur, tur, tur official en non-official torneo ma participa riba. Ki number bo tabata carga? E number 34. Awor mester retir'é. Esai, ban spera koe. 20 aña, 20 aña makana kuné, no? Papiando, papiando di retirá number, no? Um, awe, awe si mi no ta erá, nan ta retirando e number di Andruw Jones den uh, Atlanta Braves. No, pa september. Pero awe si como oficialmente nan ta nan ta tin un tin un tin un homenahe pe na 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 wega mi mi ta kòrda kua wega. Si el a sali el a sali fe ayera kaba fe ayera tantu ayera malesé kaba anto mi tin kontak ku nan tambe no mi tin kontak ku Andy tambe nos tin un grupo di selekshon ainda dus tur message ku bai riba nan mi ta lesa tambe no. Ah nice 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 tremendo tremendo 34 bo di bo tin no. 34, si. Ok. Laga mi sa ki dia ta wòrdu retirá. Tende, wak, Hulanda ta bezig. No spera. Hulanda ta bezig hopi duru ta konsentrando riba hubentut pa fortalesé e kresementu di beisbòl na Hulanda. Kon bo ta mir'é? Rayat, e hubentut awor ki na Hulanda bo ta hañando hopi, hopi hende, tin hopi, un par di academy mas a bini aserka. E bo tin esun di Shurty Tremers tambe, e Future Star. Bo tin hopi hopi hungadó mas di ku a retirá di beisbòl ku ta duna lès na e muchanan awor ke èkstra lès di bateo ku fildeo, di picheo, tur e kos ei. I esun na anos mes tin un par di gai di nos di Neptunus ku ta yudando hopi mucha hòmbernan ku picheo, fildeo i bateo. Mi mes ta un di nan tambe. Mi ta duna privé lès na bateo na par di muchanan Neptunus. Ey, zeker cu aki poco dia nos tin par di par di cracks ta pidiendo den boso eigen systeem voor een farm system, laat me poner asina. Sí, sí, nos wa, nan ta mucha yòn, nan tin tin diestres, dieskuatro aña awoki, pero nan tin, nan tin potencia, nan tin potencia. Bo Sabe, nan ta, nan ta diamanta bruto ainda, no? No, di mes, di mes. De edad nan, Shape bo tin ku shape nan poko poko pa nan por yega e nivel ku nos ku boso kier. Wak, boso farm system, kon grandi ta? Anos, bon, nos tin Tridents ku ta di dos team di nos. Nos tin varios hungadó ku bon talento bou nan, pero lokual ta pasando awoki ku nos nan ta hañando chèns serka serka nos den esta team, pero ya dor ku nos team tin trabukonan di bon pelotero den nan, kasi tur ta ex ex pro, e gana aki tin ku sinti un rato pa laga e gana aki hasi e trabou pisá promé despues nan Nan mi kai den nan ta nan chèns pa bati i nan ta hasiendo bon papel tambe ku nos, filia den bateo i fildeo. Bo sa, mirando e desaroyo ku nos ta mira djaleu, osea nos ta bibando manera abo ta bibando den e mundu di beisbòl na Hulanda, e kresementu, e poniendo atenshon riba hubentut, dado momento ta pone un preshon riba tur organisashon pa traha den e direkshon ei. Dado momento bo no ta kere ku beisbòl profeshonal lo mester wòrdu introdusí na Hulanda? Esei ta un dje puntonan di basta aña pasá kaba nan kier a introdusí el na Europa. Nan kier a hasi un prof league na Europa pero ya e e personanan ku a bin e idea ta ta den kabamentu di ochenta kuminsamentu di nobenta i e no a bai dor dor e finansiering no tabata halbar segun mi a komprondé. So kòrda bon bo tin ku biaha kada bena konstant bai aki bai aya i ta ful Europa i bo mester e plaka p'e i Bo tin ku paga hungadornan. Bo bira un prof, bo tin mester bo salario pa bo hunga i pa bo biba. Korekto, korekto mi hermano. P'esei mi ta bisa bo, e dor di konsentrá riba e hubentut, bo ta bezig ta konsentrá riba e produkto beisbòl, bo upgrade e. Pasobra plaka, segun e nivel ta subi, plaka tambe ta bai bin kasi mano a mano ku nel. No, esei tabata antes, Claudette. Antes bo tabata haña koe, e nivel ta subi, bo ta haña plaka ta subi. Nivel baha, plaka ta baha. Asina ta e sistema na Hulanda. Lástima. Sponsornan no ta, sí, esei ta lástima, pero e kos ta pa bo survive, p'esei hopi, bo ta haña hopi team na Hulanda awor ki no ta, no tin top hungadornan. Dor ku e finansiel e e sponsornan ku mester zorg pa e inkomennan no ta no ta sufisiente pa nan haya e vergoeding pa duna e peloteronan. Wow. Televidente laga nos un time out kortiko asina ki nos bin bek nos tin mas ku Boy Martinez direktamente for di Rotterdam. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Wim Martinez. Wim, konta nos kon bai ku Neptunus me weekend aki? Mi ker ke mi hopi bon Claret. E wega di djaweps a para, nos hunga djabièrnè anochi na Haarlem, na Heemstede. Nos a gana e ekipo di Zara. Nos a gana nan diesdos, diesdos, diesdos tres mi kisa wega sa ta diesdos sero. Di dos wega nos a gana nan knockout tambe diesdos. 2 uno, mi kisa ta 2 zero, un kos asina aki. Nan a kuminsá skor kuater karera so den tres wega. Wow, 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 wow. Ayer nos a, ayer nos a gana 19 zero. Olo, kiko ta pasando? E nan bo ta wak e nivou, e e nivel aki bou nan di, di, di e teamnan ku, ku no tin hopi finansieramente pa haya hungadornan di top, top, top. Ok, e nan, e nan por tin un ventaha entonces riba e otronan. Sí, esei ta e e kos ta ku Neptunus ta un bon organisasi, Neptunus tin bon hendenan ku ta ku ta ku ta buska sponsor i ku ta hende ku e e finansiering di Neptunus pa pa duna e hungadornan vergoeding i esei ta nan ta hasiel optimal, nan ta hasi hopi bon mes. Dus Tremendo. I ya, bo tin hende pa buska sponsor tambe, no esei ta e kos tambe i nan ka hinka nan ka hinka plaka den futbòl so no. Korekto, korekto. Nan ke verspreid nan plaka tambe den deporte. Mi ta komprende esei. Tende, awor aki nan ta tres team ta ta bringando praktikamente pa wak ken ta bai playoff final ku ta Boso, HCAW i Neptunus, perdon, i Pirates. No, no, Claret, anos a sali prome caba, anos ta cla, na, niun hende no por yega nos mas, ke meni nos ta bai, nos ta Final. Europa Cup otro aña. Ok. Nos ta bai den Europa atrobe otro aña. E number dos, despues di nos, number un ku number dos di awoki, di e prome kuaternan ta bai hunga un semi-final kontra e number un, number dos di e sinku te nuebe. Ok. Te men esun ku sali di di tres ku di kuater awoki den nos grupo por kai afó tambe. Oh, oh, ok, ok. Number dos, un ku dos ta bai ta bai sigur. Sí, un ku dos ta bai sigur. Number tres ku kuater ta bai hunga kontra e number ta kontra sí, kontra number Un ku dos di e e grupo di sinku te nuebe. Sinku nuebe, si, sinku te nuebe, sey matende, mi tin entendi esey. Pasobra nos nos a entrevista. Antes Da bai. Antes nan tin e play downs, e gana ta hunga pa pa wak ken ta ken ta degrada ke koni, pero nos tin esey mas. Yoni nan ta dunando e e e e teamnan ey chance pa pa develop nan mes pa bini e playoff tambe, ke mende pa pa kambia kos. Kon pa hay desaroyo aña aki? Alé? Kon pa mira e desaroyo di beisbòl na Hulanda e aña aki? Alé, mi sa bo tin poko tim yòn awoki, wanneer ken e tim di Zara mes, nan ta hopi fervelo. Bo pifia nan ta gana bo. Wow. I si no, ya tur ekiponan di sinku bai di nuebe ta tur ke gana e prome kuaternan. Esei ta semper, semper tabata na Hulanda, ke men di bo pifia ku nan, manera ken tin un un team yong awoki, Claret, hopi yong, e team e keda hunto, nan ta bai den tres, kuater aña nan ta bai den top, den top kuater nan tambe. Wow, wow. Bon notisia pa beisbòl di Hulanda. Si, sigur ku si. I e problema ta ku kinan tambe, Claret, tur e gayonnan ku ta ku ta ku ta tin potensia pa firma un prof contract ta firma y nan ta bai nan ta firma nan ta bai Merca no. Ok ok bon. Awor ke tin un tin un a kabi firma ayer o tanto ayer tin un a kabi firma pero mi ta acorda su nomber un bagay makamba tambe. Un pitcher right? Segun mi lesa mi lesa mi lesa algo den un den un di e sitenan di Hulanda segun e masha largo segun e pitcher ta largo masha alto mes. Wak, bo a menshona Shirty Tremus. E tambe tin su skol, su akademia ei bonan. Sí, Shirty su, su, Shirty tin su, su Baseball in Paradise, no? E, e, e tin hopi, hopi, e ta, e ta train muchanan rond Hulanda, ke men di, di, di pichamento, ketchamento, filiamento, batimento, tur kos e tin. E ta rond Hulanda. Wow, wow. Y e ta haciendo, e ta haciendo bon. Ta bisa ta bay Aruba tur ora cu tres, cuatro team, no? Bisa, bisa esey. Wak, e ta bini na october tambe e aña kinan. Bo sa, esey ke men, e tin un bon bista kiko tin, kiko e mercado di baseball ta ofrece na pa Hulanda. Si, si, e ta, e ta, e ta un, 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 no con ta bisa, e ta un, un, un vijver, e ta un vijver pa, pa, pa e teamnan mas halto, no. Men di pa e futuro dje e peloteronan yong ei ku ta ku ta saka dje ku ta sigui subi subi subi. Esei ta esei ta e trabou ke ta hasiendo, no. E ta coach tambe di. Bueno eso no tur tur e academynan ta hasi esei, no. E ta coach tambe di e teamnan di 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 hoofdklas Eredivisie. E ta coach Kenheim, no. Ah, ok, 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 ok. Tremendo. Wim, ey, nos agradecido di corazón, hermano. Deseabo tur clase di éxito. Wak, mientras que nos llegando poco a poco en el final del campeonato, que pasobra cu ya boso a clinch number un caba. Eh, anke bisa cu number dos ta basta leu fo'i boso. Dos cu tres ta pega cu otro. Pero, um, ban spera tur cos bay bon y Pa bo, laga mi sa, nan kuminsá pensa riba retiro di numero 34, hermano. Pasobra bo meresé. Loke basa na Hulanda, loke basa na Hulanda ei ta inkreiblemente grandi, tremendo. Televidente, ke honor awe. Den Time Out, nos amigo Wim Martinez. Wim, thank you.